Ahí. Esta voladora es para la costilla de leche. ¿Qué con la computadora ahí atrás? ¿Sí te anotaron todo lo al ser el carro que me daba hoy cuando llegué? Camarón. ¿Qué es lo que le ponen? Porque no es agua. ¿Ah? Mira, ¿estás viendo cómo esto es lo que está haciendo acá? Pero es agua. Hay unos pintores que traen polvo químico.